Pernah jadi saksi bisu manuver hebat? Kenapa sirkuit ini enggan dipakai lagi? Pasti kalian tahu sirkuit Indianapolis. Tercatat balapan terakhir di sini ialah pada musim 2015. Tetapi akhirnya dicoret dari kalender musim 2016. Alasan finansial dan logistik yang tidak lagi layak, serta adanya masalah tarik-menarik kontrak antara pengelola sirkuit dan Dorna, diduga menjadi pemicu kenapa sirkuit ini dicoret dari kalender MotoGP. Dorna ingin memperluas dan mendiversifikasi jadwal balapan MotoGP, sehingga mencari sirkuit di lokasi yang berbeda. Menurut kalian sirkuit ini masih layak gak buat balapan di era modern saat ini? Komen di bawah.